kalian ke Brastagi, jangan ngaku ke Brastagi kalau belum pernah naik ke di atas bus. Jangan ngaku pernah ke Brastagi. Sebenarnya cuma sekali ini tapi momen-momennya banyak. Kalau naik kereta atau mobil bosen ini ekstrim. Kalau mantap jiwa. Dan paling mainnya kalau pas lagi ada polisi nih, kita harus tidur sama ditutupi pakai apa ya, pakai terpal gitu supaya kita nggak ketahuan. Nah, itu polisi sekarang nggak masalah, cuma jaga-jaga itu doang. This is why fuck you. Dan lihatnya keseruannya nih Bang Ale. Ini kita lagi di Bukit Kubu. Bukit Kubu pasti lebih santai di atas daripada di dalam. Tapi kalau yang belum berani ya udah di dalam aja supaya aman, supaya enggak terjadi sesuatu yang tidak diinginkan. Dalam bisa gini loh. Betapa susahnya ada mencari api, Bang Ale. Maklumlah di jalan. Ini Bang Ale, saudaranya dari Yang Le. Asli pas di atas gici parah. Pecah, boom. Bang Ale gitu loh.
holiday.
banget malam ini guys. Morning mari, good people. Nanti malam itu jangan sampai mau sama sembarangan, pokoknya cintailah supaya udah